baa dek kami bana, ya, ya. Kalau indak bini urang salah. So, kalau tanyo kami tu mau bukan anak iya. Kok bakecek juo kami, beko denai maambuah sajo kawan. Di mano-mano takah kami, caliak apo yo nan gagah. Alo kami, itu si cerita, alo. Iya, alo kami, itu si cerita, alo. Aduh, aduh, kasihan, alo kami, itu si cerita, alo. Masa bodoh kawan, alo kami, itu si cerita, alo. Aduh, aduh, kasihan, alo. Apa sih? Hei! Aku dukun baranak, aku bukan dukun cinta. Jangan kau tanya-tanya apa-apa ja. Diputusin pacarmu, dicaraikan lakimu, jangan ngadu jo aku, cari ganti. Eh, ketua. Ulang baliak dah dari ketua. Lain lo bunyi di Rosa-Rosa ni, dah berubah, Mak. Ulang baliak dah dari ketua. Aku dukun baranak, aku bukan dukun cinta. Jangan kau tanya-tanya apa-apa ja. Diputusin pacarmu, dicaraikan lakimu. Jangan ngadu jo aku, cari ganti. Ando komen, itu si cerita lo. Anak tak mau tahu, no komen, itu si cerita lo. Aduh, aduh, kasihan lo. Eh, sampai mato sampai, abang, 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 laku. Caliak adang mangulek kami barakuaknyo. Ketua tadi datang, lah makannyo malam ko. Ketua lah makan kanyang, lah ka kami tak babaso. Anu komen, itu si cerita lo. Anu komen, itu si cerita lo. Aduh, aduh, kasihan Yuki. Ah, ini. Ah, pesan dari ketua. Oh, ketua. Jadi ketua. No comment. No comment. No comment. Ketua lai tibo jo daging sayangnyo. Jo Yuki awak nan tibo, urang makan awak mangaku. Ah, pasan ke? Sadang bapasan baru ketek kadai. Lai ka makan lo ikenyo. Lanjut, nak komen. Yuki lah sadang ati, onde samalam nako, ibo kami tak balaki, dosia duduak baduo. No comment. Lanjut. Rancak pireknyo maco sapek, no comment sajo ka muko. Ibo kami agak saketek, lah pianan di rumah jadi juo. Ambo dukun baranak, ku bukan dukun cinta. Jangan kau tanya-tanya tentang bapak pajak. No comment. Apo beko, Kak, ya? Apo beko, Kak? Jan sampai di siko lo baranak, Kak. Eh, jan sampai di siko lo baranak, lai, Kak. Beko payah lo kami ni makan. Lanjut, Kak. Kok di siko akak baranak, lai ado tu ketua. Jadi ado apak anak, dek padai nak lah kalua. Nan lagu iko bakandakan, badendak kami basamo, bia kami ndak sato makan, kami ko nan mangkayo. Diputusin pacarmu, ditinggalin pacarmu, jangan curhat dengan aku, no comment aku. Asik, no comment, itu si cerita. Masa bodoh ndak mau tahu, no comment, itu si cerita. Aduh, aduh, kasihan adekmu, no comment, itu si cerita. Masa bodoh ndak mau tahu, no comment, itu si cerita. Aduh, aduh, kasihan adekmu. Iyo, kalau panjang lo lagi. Sudah, iyo, bah, no comment. Ini itu suka lo lengkap baliang-baliang. Kata ada orang jodoh-jodoh. Ah, bui jadi perdani. Permadani. Permadani. Bui jadi permadani. Kalau dia bawa lah, ini judulnya Bui jadi permadani. Iya. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah buih yang memutih? Kah diri ini. Selamat malam, bintang malam dari ketua. Pasan dari ketua dari bintang malam, selamat malam, bintang malam. Ada tangan dia, ada tangan. Iya, ada tangan, ada tangan. Ada apa, lo? Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah buih yang memutih menjadi permadani seperti tinta? Ya, kiri. Bintang malam dari ketua, lai tahu jalan pulang yo. Sabuah ati ko ndak ka tahu jalan pulang lai tu. Juga mustahil bagiku dapat merubah buih yang memutih. Dari, dari, dari. Terus datang ya. Anak dendang manis-manis bana. Iyo, anak dendang manis-manis. Bintang di langik dibueknyo. Deh, manis-manis bana. Bantuak bintang di langik dibueknyo. Dari, sudah, Bapak. Lanjut. Salah aku juga. Karena jatuh cinta, insan sepertimu seanggun bidadari. Jikok itu dah caratonyo, bakandaklah di mari, batanam mananyo. Sia nan Lia cintai, oi tantu urang, oi nan manyayangi onde giriang ko. Bapak Sakik, ka Bintang Malam. Kalau lah cok kawan tu apo? Abuak lah merah Bintang Malam. Bintang Malam jawab. Dari Bintang Malam. Bapasan kito tu Aceh. Lah kurang ingah kini urang mah. Dek. Dek makan di kadai kini. Dari Bintang Malam. Sakali-sakali makan di kadai kan ndak baa, Bintang Malam kan. Sajak lah cok kawan tu lah merah rambuik kini Bintang Malam. Ndak jadi rayo deh. Ah, ndak apa-apa. Batanyo ka Yah, Cek. Sia bana Yah sayang, Yah? Ka sia bana? Kada bana, kada codok. Codok. Eloklah kato salam balaku, Yah. Codok. Kok Mak Bambang ka disayangi, Mak Bambang ko mamak ambo, baa ka manyayangi yo. Hanyo kada codok sajo, iyo sayang ambo, ka codok tasabuik namo. Sia barabuik jo urang piladang bang codok, denai namuah sajo. Oi sipa salamaik tibo. Apakah karena aku Bang Raples insan kekurangan, mudahnya tamainkan. Salamaik datang baliak, Rosipa. Bintang Malam tu lah. Awak saperjuangan. Pi parangai Bintang Malam banyak bana. Ketua. Ah, ada apa? Ya. Ya. Iko dari Mamak. Jan bapacu-pacu, yo, urang peladang, eh. Oh, nak codok ka tubuah. Oi, dek dah codok, ai cubolah dah. Eh, kiri. Pasan ketua ka Bintang Malam. Awak batigo. Awak batigo. Kalau ketua nak makan kambuah lah, ya. Kalau ketua nak makan batampuah doh. Jinal. Ah, Jinal. Bintang Malam iyo. Bintang Malam iyo. Ha. Ketua ni nak makan batampuah doh. Ah, Jinal ketua iyo, jo Bintang Malam iyo makan batampuah. Jangan nangis dah. Lain. Hah? Manangih tu kadai. Apa ngana? Raje. Jadi kau buat ketua, ado Bintang Malam dah mungkin. Manangih tu. Tabuka coki. Lanjut. Dek ketua samalam tu. Lanjut ya. Oh, mungkinkah diri ini dapat berubah yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji.